Mae llawer o bwyd rydym yn ei fwyntau'n dibynnu ar beillwyr fel gwenyn gwyllt, ie'r bach yr haf, chwilod, pryfed hofran a gwyfynod, ond yn anffodus am nifer o resymau mae'r peillwyr hyn dan fygyddiad. Felly mae'r Cyngor Nghastell-nedd Port Talbot yn ceisio gwneud ei rhan i helpu. Mae'r cyngor yn rheoli llawer o'r dir drwy dorri lawntiau'n rheoliaidd. Mae hyn yn creu ardaloedd o laswedd byr nad ydynt yn darbarhau llawer o'r fwyd na chysgod i natur. Fel rhan o hymateb i angen hinsawdd a natur rydym yn newid y sefyllfa bresennol o ran sut rydym yn rheoliad ar deuluoedd glaswelltog mwyn creu mwy o leoliad ar gyfer natur. Yn hytrach na thorri lawntydd a rheoliaidd rydym yn caniatáu i ardaloedd hyn dyfu dros yr haf. Mae hyn yn rhoi amser a chyfle i flodau gwyllt dyfu a hydau. Bydd diogelwch yn parhau i fod yn flaenoriaeth a byddwn yn parhau i dorri ardaloedd yn rheoliaidd os oes angen gwneud hynny i gadw'r defnyddio'r ffyrdd yn ddiogel. Ar diwedd yr haf byddwn yn defnyddio'r peiriannau torri'r gwair arbennig sy'n chasglu'r toriadau wrth iddo'r dodi'r gwair. Mae hyn yn llenhau ffrwythlondeb y pridd dros amser sy'n helpu i annog amrywiaeth o flodau gwyllt gan a allt y rhywiogaethau mwy cystadleuol fel dylpoethion dymynyddu. Dros amser, bwyd mwy a mwy o flodau gwyllt yn dechrau ymddangos yn yr ardaloedd hyn. Mae'r blodau gwyllt hyn yn cynnal pryfed peillio fel gwenyn, ie'r bach yr haf, pryfed hofran a gwyfynod a'r holl rhywogaethau eraill sy'n dibynnu arnynt. Mae'n bwysig nodi y bydd glaswelltiroedd naturiol fel y rheini rydym yn ei rheoli bob amser yn cynnwys elfen o weiriau a mae ganddynt werth i natur. Rydym hefyd yn meddwl eu bod nhw'n brydferth yn eu rheinwedd eu hunan. Felly, yn yr ardaloedd hyn, gallwch edrych ymlaen at weld rhai lleoliad yn newid o rhan gwedd ac yn lle porfa ferwerdd, bydd ardal fwy naturiol a lliwgar sy'n llawn blodau gwyllt a pryfed.